O Subrayong, ana kebengai pas nai rokno, nungbo borno kebengai pasadi. Ang bai shoba nangmanai rok bai, nungbo borok bai shoba nangladi. Nung pui busa bai pui kotono nadi, te ano chubana bagai pasadi. Ano kebengai ari rokno kolonga te koslo nawoi. Ano riphnai rokni lama muthupdi. Ano angse nini mothangnai hnui sadi. Ano butharna sajnai rokni mokhang sogoi lasi masingsa khlaidi. Ani bagai hamya sabnai rok borokni bokha urumuru khlai rui kipirudi. Borok nokbaro gunda kobon jak hai ngthun. Subrayongni shorirok bai borok rokhlai jak thun. Borokni lama monak tei rimi ngthun. Subrayongni shorirok bai borok riprik jak thun. Borok ereng no ani bagai khui sago. Ereng no borok ani langmani bagai hakor khulayo. Borokni thani asomsa komormung phaithun. Borok tep sake tonmani a khyo borokno gsathun. Borok aro klai kaisa thun. Haiki ani langma Subrayongno tongthoknai. Bo phiyakmani bagai khapang srangnai. O Subrayong, nung hai sabotong hwnui ani sakni bekreng rok sawano. Nung kebel rokno phan gonang rokni yakni mothango. Bigra tei bialo klaijak rokno nungno seknai rokni yakni phiyogo. Naslenai saki bacha saka. Borok ang sawi manya aborokno se sungo. Borok ani kahamni hamya baise yagul suo. Ani bokha baikha tamokhe borok hamya puro ang rikisik kano. Obas tongai ang langmano lengruo. Ang khorok bom somnui surikha. Ang kising iba takhuk ngphano. Ang buma thujagui kapnai haike bomui tongkha. Tamokhe borok ang yapri kasle phuruke musai mune laisuo. Borok ana kebengui grungsaoke gothumlaikha. Siniya nokya dakai rok ano sasik saproke sekphaikha. Borok kachei bukhuk sitra karui ano thesra karilaikha. Ano nasigui borok wahulaikha. O Subrayong, nung tei busuk nasinai. Ano sakomona naimani yakni ano mothang sidi. Ani pholano singhorokni aroni mothang sidi. Haike ang gobangkhe luku kuthumjak bodolo nono hamairunai. Borok gobangmani bwskango angno lobnai. Ano kebengnai arirok bai ano mesen rui borokno ta tongthogrudi. Iba ano naslai rokni bai ano muplik ta nasingrudi. Tamoni hinba borok kok kaham sase saya. Tamokhe hawa gsang khe tongnai rokno bandina kokse sablayo. Borok ano nasigui bukhuk kuarkhe khwalayo. Sung abono sini mokolbai nukha hnui borok salayo. O Subrayong, nung nukha sring ta tongsidi. O Subrayong, angbai ta salsadi. Basadi sisadi ano katirna bagai ani bagai o ani kaijor
ani subrayung. O subrayung ani kaitor nini bus kahambai ano kaham hnui saklai sidi te ani digi siki nugui borokno tamuni risidi. Borokno hok sing umtui no naimani huni ta sarasidi. Borokno singno no monokha huni ta sarisidi. Ani digi siki no nugui tongthongnai rokno lasirudi te khabai rudi. Ani kebengui gungsungnai rokno lasimung manrui borom gri khlaidi. Ani kahamno hamsnai rok tongthogui sirthun khapang srang thun salbrung borok subrayung ungkha kotor sing sasa ungthun bo bini selengni hamkraino hamjago hnui sathun haike angni ni kahamno salbrum lob samang tongnai.